Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke sawuthetha ke ngendaba kaLebogang Maboe, umfana omdala ke. Bathi ke abaziyo ke abendaba nabayaziyo ke ubuchule bebhola ke yaseAfrika, iKaizer Chiefs ke singathi ngoku ngeke itshintshe ikhasi, ikithanda usebenzisa ke uMaboe apha ke kwezi games zaseAfrika, apha kule CAF Confederation Cup. Bathi noko udlale 42 games pha kwi-Sundowns edlala eAfrika. Lo mfana ke bathi noko une-experience ke lamazwe walapha eAfrika, senabo nobuchule ke, ayazi into yokubana ke bawina ngoluphi uhlobo pha eAfrika. Uthi ke Kaizer Chiefs, bathi ke bayicebisa ke iKaizer Chiefs sisingathi ke apha ke eAfrika ngeke izame ke ukumsebenzisa kakhulu pha uMaboe. Licebo ke liphuma pha kwabazi kakhulu ngebhola ke yalapha ke eAfrika. Xa bendwendwela ke uMaboe bembuza ke ngemeko yaseAfrika, wayicacisa ke uLebogang Maboe le nto, wathi ewe bukhona ubuzaza nobunzima xa udlala eAfrika ungumdlali kwalapha eMzantsi Afrika, ingakumbi ezitimu zalapha eMzantsi Afrika. Uthi ke enye into ke ekumele iqwalaselwe, ibhola ke entle okanye umdlalo omhle pha eAfrika usebenzi. Laa nto kuthiwa itimu ayiphefome ibe ne-1-2s ibe nebhola elihle ayisebenzi Afrika. Uthi uMaboe ngokwe-experience yakhe into esebenza Afrika kukufaka amanqaku. Uthi Afrika funeka wenze sure into yokubana chance nechance oyifumanayo uyakora. Eyomdlalo omhle wambi eAfrika isebenzi laa nto. Into esebenzayo eAfrika yitshance othe wayifumana uyivalele emnatheni. Uthi angakwenzela umzekelo ngoku enguMaboe bayiluzile imetshi ke ye-Al Masry pha e-Egypt, kodwa xa ujonga umgangatho womdlalo weKaizer Chiefs bubhetele kunomdlalo walaa timu yapha e-Egypt, kodwa laa timu ikwazile ke amathuba wayo ukuwasebenzisa yayibetha iKaizer Chiefs ke inalo mdlalwanyana obumhle kunayo. Into ethetha ukuthi ke uthi laa mpazamo ke bayenze pha kulaa timu kulaa metshi ye-Al Masry yase-Egypt, uthi mele ibe sisifundo ke kubo ke bengabadlali, ibe sisifundo kubo ke beyiKaizer Chiefs yonke into yokubana ke umdlalo omhle awusebenza Afrika. Into ebalulekileyo eAfrika chance nechance oyitholayo yenza sure into yokubana uyayikora, ngoba zii-goals into ethethelelayo eAfrika kwenza into yokubana ke ube uyaphumelela, uyagqitha kwesinye istage ubheke kwesinye istage. Luluvo ke namava aphuma pha ke uLebogang Maboe umfana omdala esitsho esithi baredi bathetha ngento yonke ke yale match ngomso, ngoba uthi zonke iiplayers zento yokubana ke ibaluleke kakhulu la match ke bazoyidlala pha kusasa ke neqela ke leZamalek. Utsho uLebogang Maboe ke baphulaphula uthi ke into ebalulekileyo ke ngoku iiplayers eKaizer Chiefs mazenze sure into yokubana umntu ufumene ithuba makalikore. Zii-goals ke into ewinisayo eAfrika. Utshilo ke uLebogang Maboe ke baphulaphula ke. Nani ke ningake ningene nitshone into yokubana niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.